Бӕстӕ ӕмӕ адӕмӕн иу хъысмӕт, иу сомбон ис. Нӕ республикӕйы Конституцийы закъонмӕ гӕсгӕ нӕ паддзахадӕн ис социалон, экономикон ахаст адӕмон хӕдзарады райрӕзтмӕ, адӕмы царды ӕмӕ куысты уавӕртӕм. Сымахӕн уыдзӕн цымыдисон, не мбӕстаг хуымӕтӕг ирон лӕппу Ӕлборты Аркади йӕхи цӕстӕй цы федта, цы банкъардта Швейцарийы цӕргӕ фермерон хӕдзарады куысты ӕмӕ социалон ахастыты тыххӕй. Цӕвиттонӕн, Швейцарийы уӕлдай ахсджиаг нысаниуӕг дӕттынц сӕхи бынӕттон уагъд продукцийӕн, фыццаджыдӕр ӕхсырӕн, цыхтӕн, хорӕн, фыдызгъӕлӕн. Цънелисы хъӕуы мӕ фыд, мӕ фыды фыд, мӕ дедушка ахӕм схъомыл сты, ам сордысты. Стӕриуджы кӕнӕ ӕвгӕ сӕрд дӕр уырдӕм ссыдыстӕм, арӕзтӕг ӕрвыстом гыццылӕй, тынг хорз уыди, хъазыдыстӕм. Ӕстайӕм азты фӕлтӕр се взонг бонтӕй бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой иу хӕстӕй иннӕ хӕсты хсӕн. Дӕ созы мырсыди, йӕд федтон фыццаг. Мӕ сорды мидӕг адӕймаг морды хстытӕ йӕд фехъуыстон. Мӕ йӕдӕй фӕстӕмӕ ӕфтӕрой зындзинӕдтӕ. Аркади, 2000 аз куы рцыд, уӕд хӕсты хайад райстай? Куыстон ам хабаруна, куыстон мӕ уыдтӕн как раз седьмой бошыдтӕн райсомы вдӕмӕ, мӕ хъомӕстӕмӕ райсомӕй раивтон мӕ куыст суткӕ. Мӕ вдӕм райсомӕй цыдтӕн, мӕ ӕхсӕв хӕст райдыдтон. Ӕмӕ Присы къуылдымыл рыййӕфтон мӕ номимӕ уыдыстӕм лӕппутимӕ. Фаллаг форс дӕр, мӕ ном вокзалы дӕр, Олӕсон хой дӕр. Дӕуӕн дӕ цард, дӕ хъысмӕт афтӕ рацыд, ӕмӕ уыцы 2000 азы ды ацыдтӕ Испанимӕ. Хӕсты фӕстӕ, остмӕ фӕстӕ мӕ психологический состояние уыди тынг ӕвзӕр. Чи зӕгъӕд, что ахӕм зындзинӕдтӕ чи федта, мӕнӕ нормальный у. Психологически ӕфтадӕймаг уыдис мӕ йӕ ныхӕстӕ нӕ бамбарын кӕнджан. Ӕнӕ уым бирӕтӕ не мбарынц, кӕсынц ӕм. Мӕнӕ лӕппутӕ имӕ не стӕм, мӕ цӕуынын. Бирӕ мӕ ницы кӕсы. Фӕлӕ ахӕм цыдӕртӕ чи федтон, ахӕм цыдӕртӕ. Фӕлӕ заграницӕйы, Америкӕйы иуӕй-та боевик киномӕ куы бакӕсын байдонч телевизоры, уӕд стӕй психологмӕ сӕм байдонч, сӕхи собыр кӕнынмӕ. Боевик киномӕ бакастимӕ, психикомӕ сповлиот кодтомӕ, ошыди психологмӕ. Махмӕ то ахӕм цыдӕртӕ афтӕ федтой. Мӕ бон нал уыд ам афтӕ уыцы, куыдӕй зӕгъон, обстановкӕйы уын. Омӕ мӕ фыдыфсымӕр сӕры Испанийӕ. Мӕ мӕ загъта, росудам уырдӕм гыццыл. Фӕсарӕнтӕм Испанийӕ ссыдтӕн уырдӕм. Почти дыууӕазон фӕдӕн. Дыууӕазон фӕдӕн. Стӕй уырдыгӕй уым дӕр раззӕгъгӕйӕ, мӕнӕ кризистӕйттӕ уыдис уыцы тӕккӕ афонмӕ. Бакастӕн ма Испанийӕ дӕр зын уыди куыстимӕ. Ахӕм хъуыдымӕ мӕ ссыди Заноргӕй хъӕуы сӕрын. Фӕлӕ кӕдӕм ссӕуын? Мӕ мӕ хъуыдыйы фӕцис Швейцарийау. Афтӕ хъуыды дӕр ыл бирӕ нӕ кодтон, софтӕ сыстадтӕн мӕ мӕ сорт фӕивтон, мӕ сбадтӕн, мо ссыдтӕн Швейцаримӕ. Швейцари у ӕртӕ дих. Ӕртӕ дих у. Исчи французский хой, немецкий хой ӕмӕ итальянский хой. Баджис ӕртӕ ӕвзаг официалон ӕвзӕгтӕ: немецкий, французский ӕмӕ итальянский. Мӕ сӕхи взаг дӕр, кӕсы взагыл, кӕсы взаг сӕфы. Гӕнӕн ис зӕгъӕн уже фесӕфти. Тынг цъус адӕммӕ, журинч кӕмдӕр хӕхты уӕлейӕ зӕронд адӕм чи сӕры, хӕудун уола. Куыд ӕй зӕгъун, къорейной швейцаристӕ чи сты, хӕудун уол, журинч уыцы ӕвзӕгтӕ хуыйны романш. Ӕз сордтам французский хой, сордтам хӕхты, Альпты. Кантон Валей, кантон тӕрсты мӕ Валей хуыйны кантон. Ам сордтӕн мӕ французский язык сахуыр кодтон. Куы фыццагдӕр босыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ ӕвзагӕй никуы фӕсӕрджӕм, ницы сорӕджджынӕн. Цӕмӕй сӕрӕй кусай, уый ӕвзаг. Мӕ сахуыр кодтон. Диплом райстон, гӕххӕтт райстон Швейцарийы, французский язык сахуыр кодтон, уый размӕ испанский дӕр сахуыр кодтон. Гыццыл горӕты уыди 40 000 адӕймаг йеддӕмӕ чи нӕ сырди. Афтӕ хӕхты, мӕ ном куыд у нӕ хӕхтӕ, афтӕ сты. Иуӕй ходти, йӕ фыццагӕй куы ныджджыдтӕн, иуӕй ходт афтӕ. როისუმე ქროკოსთან ბჟინგაი ადიში მოწნელი სოტა ოხამ არც ჯიუნდარ მანაში მოწნელი და უკაჟა ხოფთა მოხედა ყავთე ქროკასე ოფთა და როზმა იკაჟახმა უნდა როდი ოფთა ფალა უშე კაჟახთა მოხკაჟახთა ხოსდარდარ უშე მოხახთა ხოსდარდარ ნესტ ხოსდარდარ სტერ მასტარ ივაი ისცან ფანდაქთა ისჩი შორტ ისჩი ქოსტ მაჯის ოდამ ყუდე ქანახიშო ეს ქონე ჩიტან ვად მენ დის ოხამ ენჩუნუ დის მაუდანა შემო შორტშარამბუნთუმ შორტთან ოხავთანჩუმუნო დის მამუშამაუდის ენჩუნი დარნსა ჯნა უმის ვჭოგდარ სობრჟინოთ დოშინოთ მაჯ იზოკატა კაშეტა სტ ოლკამანდარ მხოზან ოლკამანდარ მაგურლაკ და დეპუტატ და მინისტრ და ოლიგარხ და ჩიფანდ და გვე ზოკუნ ფარადეთ და ყუმა ჟოფკანოი მა ჰავი შამანა მაზარდამათინგ მა ფიჭოხოთ მა შორდემიდაგ მა ხიფა ხოთეთთან ქუდეიზაღუნ ურსოდი მოგაი კստუ იუ ორგანიზაცია დისკაშე თა ხოსკუტვი მანა მიგრანტთან ოხამ ორგანიზაცია შოფერაჯი კստუ მოშინო ხეჟოლმა როტვი მა ხისტარ კოსტე ხისტარ იმა ფორსტო კუტა მუხაჟორ ოტოპლენი დამისო თუნდა მისო ორმდუნუ ჯაბახ ბოფნაივაინ ბოიდოს ვიოგ ოხანფაიდნულ კუტვინა ზომიშოტმა კუტვიმა დოჟე მანამ შარხასინჩ მოტროს ჰაიდარ კონეთ კუტვი ჩიზუნდო მოზარფნა იქანას მამ ნავაგ ბოლხატვი მამ ნერბოლოსტვი კუსტაი. Хъӕууон хӕдзарад Швейцарийы экономикӕйы уыйас ахсджиаг фадыг у, ӕмӕ сӕ конституцийы ис сӕрмагонд параграф. Фыццаг бынаты ис урсаджы, стӕй уӕд фыдызгъӕлы куыст. Ӕгас дунейы зындгонд у швейцараг цыхт. Хоры кондад уӕлдай ахсджиаг бынат ахсы иннӕ хӕдзарадон фадгуыты хсӕн. Сӕхи бынӕттон мӕнӕуы ссадӕй цӕрынц Швейцарийы адӕм, кӕд ӕмӕ сӕ быдирон хуымгӕнӕн зӕххытӕ куыд хӕххон бӕстӕйӕн, сты къуындӕг, уӕддӕр. Ӕппӕты сӕйраг уый у, ӕмӕ ацы бӕстӕйы кӕй кусы паддзахадон закъаз бынӕттон хӕлцадон продукцийӕн фидар ӕргътыл. Аркадий, ды дӕ куысты мидӕг ӕфтыдтӕ хӕххон хъӕутӕм ӕмӕ уыдтай фермерон хӕдзарадтӕ, афтӕ нӕ? Бынӕттон фермерон хӕдзарадтӕ. Цы хатдзӕгтӕ рахастай вот хӕуцы фермерон хӕдзарадты уагӕвӕрдӕй? Уым алкӕцы фермерӕн дӕр ис йӕхи зӕхх. Офтен зӕхх родих куыдто хисӕуд. Маноше дофта ил зобур сымбундӕй куыдтона. Маджи кӕрдӕгджы бойтыдтон дӕр нис кӕрдӕг. Кӕсы кӕрдӕгыл хизынц йӕ фус, йӕхи фус. Ссӕжын сты, вин фылдӕр сты, йӕхи сты. Ӕмхуызӕттӕ мӕ хаумӕй дорддӕр мӕ хизынч. Ма сӕм кӕсы мӕ йын ис ӕхсырын кӕнынч шых дорозы. Мӕ цӕ куы дорозы уыдон дӕр мӕм тынг диссаг кӕсы мӕ хисаудам офтӕ фӕкости мӕн офтӕ баххуыс кодтон мӕн алчидӕр и йӕхимӕ хӕзары. Куыд мӕнӕ мини-заводы, ахӕм. Йӕ бон у сырх дӕр сараза, йӕ бон у масло дӕр сараза, алчидӕр ӕхсырӕй сисӕ. Алы йӕхимӕ хӕзары. Уыцы фермертӕ цӕмӕйдӕриддӕр фермерон хӕдзарад саразой, уый тыххӕй йын, ӕвӕццӕгӕн, паддзахад баххуыс кодта. Ӕрмӕст фермерон хӕдзарад нӕ, нӕ, шы фӕнды хабар, фермер дӕ фӕнды, ӕндӕр магазин дӕ фӕнды, парикмахерский дӕ фӕнды, шы дӕ фӕнды кусын, ӕвшы куысты дын ӕххуыс кӕны хицауад, ӕфыццаг къӕхтӕ. Уым ис ахӕм закъон, мӕ кӕд дӕ хъуыддаг, шы хъуыддаг дӕ фӕнды саразын, фермерон уа, магазин уа, ӕндӕр исты уа. Дӕ прибыль кӕд 70 000-ӕй уӕлӕмӕ нӕ вӕййы азы мидӕг. Ефтиаг. Ефтиаг у. Уӕддӕр ницы нӕ хъӕуы гӕххӕттӕ, аразынтӕ мӕ цыдӕртӕ, разрешенитӕ мӕ ницы дӕ хъӕуы. Мӕнӕ дӕ хъуыддаг рымысыдтӕ. Дӕ хъуыды фехъусын кодтой, цыдӕр уыргоммӕ нӕ, мӕ райдау кусын. Нӕ дӕ джиздор хицау. Ӕххуыс дын кӕны, цӕмӕй дӕ фӕнды, уымӕй. Ӕххуыс дын кӕны техникӕйӕ дӕр. Ротджин дын мӕнӕ техникӕ кӕ бокус. Куыд дын, цы хуызы дын дӕтты техникӕ? Куыд, куыд кредиты офтӕгыл. Ма кӕд кусын дӕ фӕнды, шы дӕ хъӕуы, троктор дӕ хъӕуы, ма дын троктор. Басты куыд кусай, кусджын, уӕдӕ бофитджын, иумӕ, уымӕн дӕр уже йӕ куыст тынчондӕр кӕны. Хицондӕр дӕр хорз у, уӕдӕ шиуно луктӕ хӕссо, адӕмӕн сыхт куы хсыр куы шыдӕр, взӕр нӕу, бынӕттон, взӕр нӕу. Мӕгуыр адӕм не сты. Офтиос ставдан шахтмӕ, мӕн офтиос сӕр шахтта. Мӕ у йоргу 3000-ӕй уӕлӕмӕ, 3000 фронкӕй уӕлӕмӕ. Мӕ мохӕм шахтытӕ ис иу 2000 штук. Офтӕ стыр подволгонд, офтӕ полкъотылгонд, офтиос шахтытӕ. Мӕ мӕгуыр лӕг нӕу. Уыдон сты иу уӕлӕ 7000 фронкы аргъ. Мӕхи дзӕбӕх хотол услуги дӕр ми машина, ми трактортӕ, ми дӕр кусы механизация дӕр, ми стӕй кӕрдӕг ӕркӕрдын бойдохӕм, тымбылеттӕ цӕ скӕнын бойдон, куыд пресс кӕнын бойдон, рулонтӕ. Цӕмӕй зыны, мӕнӕ хацы продукци у хацы фермеры. Ӕмӕ куыд бӕрӕг кӕнынц, вот куыдӕй дӕттынц паддзахадмӕ? Куыдӕй бӕрӕг кӕнынц, кӕмӕл ис фыст «Сделано в Швейцарии». Мӕлис печать, швейцарский печать, специальный печать сын ис. Мӕлисы печать шалфейнойды, шехт уа, колбас уа, шоколад уа. Адӕй что ай у пӕты хуыздӕр. Уымӕн ӕмӕ Ирыстон дӕр афтӕ хъӕуы. Уым дӕр афтӕ хъӕуы. Специальный йӕхи ис, йӕхи мыггаг, мӕнӕ частный предприниматель Алборов, допустим, на? Мӕли фыст, мӕли фыст ис «Сделано в Швейцарии». Все, ӕндӕр дӕ ницы хъӕуы. Мӕ ахӕм фыст куы уӕд дӕй что уый у хорз. Уымӕн ӕмӕ уым ахӕм патриотический хъуыдытӕ сӕм ис, ӕмӕ уыдон сӕ бӕстӕ нӕ фӕхудинаг кӕнынц. Мӕнӕ чидӕр ӕвзӕр саразуй, нӕ, мӕ чидӕр стӕй йӕ фейнал мӕ зӕгъа, гъо, Швейцарийы ӕвзӕр чидӕртӕ аразынч. Ахӕм хъуыды сӕм нӕй. Дӕу фӕнды зӕгъынмӕ, алы адӕймаг дӕр, Швейцарийы цӕрӕг алы адӕймаг дӕр, алы амалиуӕггӕнӕг дӕр хъуыды кӕны, цӕмӕй йӕ бӕстӕ бӕрзонддӕр бӕрзонддӕр омӕ о чидӕр хуыздӕр. Ежели махмӕ нӕй гӕнӕн афтӕ саразын. Алла Знауыры районы стыр быдыртӕ ӕмӕ сӕ род адӕймагӕн йӕ зӕхх фенынӕй кӕмӕн оси гектар у дӕу. Фос скӕн, сӕдӕ хъӕуы. Мӕнӕ дын тракторӕй дӕр гӕнӕн и фӕкӕсын. Ай дӕр скусджынимӕ, чуныджынимӕ, йӕ бинонтӕн дӕр ничиуал тыхсдзысты, йӕ сывӕллӕтты дӕр ничиуал тыхсдзысты. Экономикӕйӕн дӕр хуыздӕр дӕр уыджени, хъалонтӕ дӕр фиддженимӕ, йӕ сорт кӕнджени, мофтӕ роудгос уыджени, фӕлӕ хъӕутӕм фыццагдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕу саразын фӕндаг, нӕ фӕндагӕй ницы. Уым ахӕм фӕндӕгтӕ ис нӕма. Цы машинӕ дӕр босауджынӕ ныллӕг уа, стыр машинӕ сауысджы, трамвай сӕм сауы, электричка сӕм сауы, автобустӕ сӕм сауы, чорсы дӕр сӕм сауы фӕндаг. Стӕй хъӕуты, допустим, фос скодтой, хорз скодтой, фос чидӕртӕ сарӕзтой. Баджы фӕндаг нӕй, нӕ. Уӕд дын нӕу дын выгодный, кӕдӕм куы маласай. Чидӕр дӕ хъӕуджын ӕрбаласын дӕхимӕ дӕр, дӕхӕдӕг дӕр чидӕр алассын ӕмӕ дын фӕндаг нӕй. Аусы фӕндагыл зивӕг дӕр кӕнын бойдӕ адӕймаг сӕм. Трамвай ӕз ӕй куы федтон уышы уӕлӕмӕ, уӕд фыццагӕй уӕд фӕдистӕн зӕн, куыд сӕмӕ. Джохаметтӕ сарӕзтой нӕмӕ трамвай рельстыл нӕ сӕ. Мӕ моджи состӕй мӕн офтӕ шестеренго. Къалейо сӕумӕ, мӕн офтӕ сӕуӕй уӕлӕмӕ. Мӕн офтӕ остӕй, сӕмӕй у хӕхтӕм. Мӕ бынмӕ дӕр офтӕ. Тынг диссаг уыди, куы йӕ федтон фыццаг хатт. Ола, ӕз дӕр ахъуыды кодтон, зӕгъгӕ, ну, допустим, Къойсамӕ абадтӕн, мӕ ном поездыл мӕ фӕсӕз Къойсамӕ. Ола, цъулмӕ искуыдӕм сбадтӕн, трамвайыл мӕ фӕсӕз. Ахӕм сортджи, стӕй Джолы хъӕу дӕр и банкоматтӕ. Банкомат. Любой зӕронд лӕг дӕр босӕвджимӕ банкомат. Босӕвджимӕ йӕ пенсия систин, хсыл систин сӕ хъӕуы, никуыдӕм ӕй хъӕуы, сӕм йӕ хъӕуы мидӕги. Фӕндагӕй тынг бирӕ зависит кӕны, тынг бирӕ. Фӕндаг кӕм нӕй, уым сорт дӕр нӕй. Ахӕм хъӕутӕ ис нӕмӕ, бирӕтӕ зивӕг дӕр кӕнынц хъӕутӕм уысӕн фӕндагы тыххӕй. Фӕндагы тыххӕй зивӕг кӕнынц, сӕ машинӕ пырх уыджени, стӕй йын фӕфыдӕбон кӕнджысты ӕмӕ бафӕллойын бойдӕ адӕймаг фӕндагыл. Бирӕ хъӕутӕм хизгӕ дӕр нӕ кӕны машинӕ, шӕвгӕ дӕр нӕ кӕны машинӕ. Мӕ бирӕ адӕм. Ну, мордысты уыцы хъӕутӕ. Кӕдӕм нӕй фӕндаг уыцы хъӕутӕм, аленчы. Поззодимо, джиу дуар тӕсӕрӕг, зӕрӕдтӕ. Мӕ сӕ фӕндагмӕ мӕ гӕсгӕ роудгос кӕнджин фыццаг дӕр, фыццаг ӕхсӕв хауи къумау. Ерын дӕлӕ Знауыры хъӕутӕ, Знауыры районы хъӕутӕ, Ленингоры хъӕутӕ ӕмӕ иу адӕймаджы, иу хъӕууон усы кӕннод лӕджы фӕнды йӕ продукци рласа уӕймӕ Цхинвалмӕ. Уӕд фыццаджыдӕр ын транспорт нӕй уыйас, стӕй йын зынаргъ лӕууы. Ӕмӕ йӕ цӕуын аккаг ӕмӕ йӕ фыдӕбон аккаг нӕу, ӕмӕ хъӕуты продукци размӕ нӕ цӕуы. Уымӕ сӕмӕй мохъӕуы Уым та цы уавӕртӕ ис? Уым цы уавӕризмус. Дӕ ныхосмӕ гӕсгӕ Знауырӕй йӕ ордӕм сӕмӕрӕусыс ушемогозни Знауыры бока. Мӕ прям Знауыры сыздӕуот кӕнджи. Мӕ уым цахӕм уавӕртӕ? Уӕдӕ уым нӕдӕр замӕлосыс, офтӕ дордӕ сӕмӕлосыс. Кӕд мӕ быноты дӕр ис уыцы магазин. Ис стыр супермаркеттӕ, мӕ алкӕдӕр сты, алкӕдӕр. Ды Знауырӕй рацӕугӕ лӕппу дӕ. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, уыцы хъӕутӕ дӕр не скусиккой, не сӕндидзиккой, афтӕ ӕркаст куы уаид махмӕ? Уыцы хъӕутӕ мӕнӕн мӕ сӕры хъуыды дожы нывдӕр сты, цы хъӕуы сорозын, куыд хъӕуы сорозын, афтӕ поэтопно. Фӕлӕ мӕ хъуыдытӕ кӕй хъӕуынц, уыцы хъӕутӕ тынг роудгосыджы сты, уыцы сӕм гыццыл хъӕу фӕкӕсы. Уымӕ сын фыццагдӕр сорозой сӕ фӕндӕгтӕ. Мӕ сӕм стӕй фӕкӕсой кӕмӕ хсой фӕрӕзтӕй, кӕмӕ техникӕй, кӕмӕ стройматериалтӕй, блоктӕ, цементтӕ, цыдӕртӕ. Мӕ сӕм гыццыл фӕкӕс, мӕ сӕ бос, дӕхи мӕ. Сӕм бокӕс, нӕ сӕ хъӕу дожи иоздӕр внолын, озмӕ кусо, озмӕ къохыл слӕуу, озмӕ нын чун уо, стырӕй-стырдӕр кӕно мӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕно йӕ хъуыддаг. Мӕ иоз бос, бокӕсӕм. Мӕсты куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ закъон куыд у, хъалонты закъон. Афтӕ стӕй фидджимӕ, кусджимӕ уже адӕмӕн дӕр куыст дӕр уыджени. Гӕнӕн ис, афтӕ йӕ къухыл слӕууӕмӕ стыр йӕ цех фестырдӕр кӕнон, уже кусӕг хъӕвджени. Хъӕуы бирӕ адӕм сӕры кӕмӕндӕрты куыст нӕй. Кусӕгджинмӕ кусджын, чидӕр фусмӕ кӕсджын, чидӕр ӕхсыр дусджени, чидӕр сыхтарозджени. Уыдон дӕр уже сӕ бинонты дӕр дорджысты, уже фенчы сӕ сывӕллӕттӕн дӕр нчон дӕр уыджени. Мӕхимидӕг хъуыды кодтон. Хомӕ уӕдӕ уой дӕр одимог у. Ол дӕр дыууӕ къухи сӕрыли, мӕ ӕз дӕр мӕ хуызӕн у. Афтӕ мӕ фарсмӕ куы слӕууа, уӕд ӕмхуызӕттӕ стӕм. Я уый соросто. Мӕн йӕ бон у сорозын, мӕн ошисы дӕр. Мӕнӕн нӕу, махӕн нӕу нӕ бон сорозын. Куы нӕу. Просто нӕ гыццыл ӕххуыс. Ирон адӕймаг, ӕз бирӕ нацитӕ федтон. Тынг бирӕ мирӕтджыгӕн сидӕйттаг нацитӕ алкӕй дӕр сӕ федтон. Вохсмӕ семӕ ныхос кодтон, общаться кодтон. Мӕ ӕз мӕхидӕй зӕгъын, ирон адӕймаг бирӕ ныфсджындӕр, ӕгъдауджындӕр, алцӕмӕй дӕр мӕм афтӕ фӕкасти. Мӕ мӕм тынг диссаг кӕсы, уыдонӕй сарӕзтой. Мӕ сӕрын дзӕбӕх, мӕ махӕн та нӕ бон нӕу. Куыннӕ у нӕ бон, у нӕ бон. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, у нӕ бон, мӕ нос фӕндаг джӕх сараз, амосы бандон дзӕбӕх у, мӕ уӕнгтӕ сыгъдӕг уой, куыннӕ у нӕ бон саразын. Дӕ бӕллицтӕ уӕддӕр дӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ баст уыдысты? Мысыдтӕн. Тынг зын мын уыдис, тынг мӕ фӕндыдис уырдӕм. Фӕлӕ исты ахъуыды кодтон, нӕ зӕгъын, ныччыдтӕн, ссӕуын, мӕ дурддӕр сы. Сы дурддӕр, о, мӕнӕ ссыдтӕн. Ницы фӕивтон. Фӕлӕ уым та мӕ тынг бирӕ хъуыдытӕ уыдис, нӕ Ирыстон дӕр мӕн офтӕ койт, офтӕ сыгъдӕг койт, одам офтӕ койиккой. Кӕрӕдзи уырзынч, тынг уырзынч, офтӕ мӕнӕ нӕ дӕ зоны, мӕ дын дордӕй салом хъӕр кӕны, мӕ мудмӕ мӕ ссыдис. Стӕй йын рохыстыстӕм хӕзорӕй мӕ сыхӕгтӕ йеддӕмӕ дордӕй хъӕр кӕнынмӕ мӕ муд искодта. Ом то одам охӕм сты, мӕ ом ссудзӕн салом, бирӕтӕ охӕм салом родтын бойнӕсмӕ мӕн офтӕ, сӕ сӕрботилӕн читон салом, мӕ нӕхосӕй. Мӕ йӕм куы рахъӕр кодтой: «Бонжур, мадам», мӕ мадмӕ, «Бонжур, дам, мадам», мӕ дидӕгӕ сӕрботылдтон. Ӕз офтӕ зӕгъын, мама, гыццыл бахудт, дӕ зӕрдӕ мӕ. Йӕ зӕрдӕ у эйдофта ӕлхъывд, гыццыл дӕ зӕрдӕ рауагъд кӕн, бохуд ма дӕр. Уже улипко фӕзынджын ма уже дӕ настроени дӕр ивы, дӕ сырд дӕр фӕивджын дӕр скӕнджын. Уынгӕй иннӕ уынгмӕ хъӕр кӕны, салам, дӕ бон хорз. Ма уже дӕ ма нохам осуми куыстмӕ куы сыдтӕн. Ӕви мын уже соломмӕ куыстмӕ бохӕццӕ дӕн. Уӕд ма мын охам настроени уыдис, мӕ сӕрын фӕндыди, сӕгӕй мӕ фӕнды мӕ сӕрын. Обычно бирӕ хъуыды кодтон, мысыдтӕн тынг. Фӕлӕ мӕм хъуыдыймогӕн иу сордеттӕ мӕнӕй, мӕ фӕнды дзӕбӕхӕй фӕсӕрун. Куд мӕ фӕнды, афтӕ мосау тӕрсун, мосамӕй тӕрсун. Мӕнӕ стӕр киной коди «В чем там сила?» Ум сила в правде. Ӕй бамбӕрстон тынг. Хицауад ӕмӕ адӕмы ӕмархайдӕн стыр тых ис, цӕмӕй нӕхи бынӕттон уагъд продукци уа рентабелон, ӕрцахса ӕмбӕлон бынат ныры дуджы сӕудӕджерадон ахӕстыты. Нӕхӕдӕг куы нӕ фезмӕлӕм, куы нӕ бацархайӕм нӕ хъӕуы хӕдзарадыл, уӕд нӕ паддзахадӕн никӕд нӕ уыдзӕн хӕлцадон ӕдасдзинад. Бынӕттон хӕдзарадон продукцийӕн хъуамӕ уа паддзахадон заказ, фыццаджыдӕр фидар ӕргътыл ист цӕуой бынӕттон ахсджиаг хӕлцадон продукци, урсаг, хор, фыдызгъӕл, халсӕрттӕ, уӕд нӕ аграрон секторӕн уыдзӕн размӕцыд.